Anthony, yuh wipe off back everything. Put on di girl lipstick nuh, bredda. Mi a fix her up. Yuh done know, done know, nuh mek mi do. Give mi lipstick, give mi lipstick, give mi lipstick. Hey, a road mi waan go now, 'cause mi feel like a big girl. So one eye, she do. One eye. Lipstick. One eye eyebrow. See the glass area, here. Where? See that lipstick inna yuh hand, boy. Too much, man. Yuh nuh have no style. A man, see how much yuh want. See much I rub out him do yah so deep. All the round I whiskers yah so. Who? My lipstick. Tell yuh face, huh? Tell yuh face, huh? Next week. Alright. Yuh face do good. But a true fi him nuh do good, but him a try bad mind. Can yuh tell me? Yeah. Yeah, true. Can Nick, can Nick know fi do it too. We can't bother with that right now. Yeah. Yo, we can't bother with that, bro. Watch here, yuh see? Mi a put on. Alright, people. Alright, mek wi do close up. Mek wi do close up. So, this a fi mi close up. Yuh know why yuh backside. Yeah. Mi waan do somebody else, yuh know. Yuh know the Tyra face. Tyra nah keep quiet. That good, bredda. Close up, done by Nick. Come, Kitty. Close up. Go on, take. Done by Nick too, and yeah, done by Tony and Nick. Nick done by Nick too, and then close up. Tony and Nick one. Bumba. Done by Tony. Yuh do better. Yuh look better. I feel mi a di best. Yuh look better than fi mi one. Jesus. Guys, comment is short. Dem a Tara, Tara face. Tara face look like when yuh have white scald. But yuh look hungry. Hey, yuh nuh like, share and Jesus Christ. And subscribe. We a come people talk it through. Which one a wi face look? We go get the reaction a tomorrow. Tomorrow, a night day we should do if we go get the reaction. Lord, Kitty, yuh can't chat so we can. We do no makeup and no go a man and seh my boyfriend did my makeup. Let's rate it and sit down and say people. Yeah. Come, Kitty, what? Which man devil we do which makeup? What even mad? This a How we tan? How we tan, people? How we tan? What's up with the on YouTube right now? How we stay? Enough a dem stay so. Dem nuh like we. Some a dem gyal a go a road, yuh see my pearl? And di gyal dem dark like night, dem can't walk a day goodie. A night time gyal dem. Di mek up my pearl inna this now, no? Then my pearl and Gwen nuh act we act, Kitty. Mi wig and mi frock and mi blouse, mi want a mi. Bredda, nobody that. Gwaan feed dem, gwaan. Mi tired. Tara, which persona yuh a tek on? Gwen? Alright, so my pearl and Gwen and Pamela. We a go par. We a go strip joint, strip joint. No, bredda. Goodie come out, yuh know. Alright, good. Yuh look like when people, when yuh likkle bwoy dem a hate yuh, look hungry. How yuh feel? This is a My pearl, Gwen and Pamela, what a piece of something. Di queer. Gwen do mi cheeks dem, nasty. Then put on a blush. We seh, Tara, yuh know, I seh, no. Di we a drag. We drag. At least fi yuh nuh face nuh full a foundation like fi we. Fi we ram inna, bredda. Fi yuh better look after mi one. With a zombie 13. Goodie. Yuh know, we go ask round, so which one a we makeup look better? Come now. A di a go win, yuh know. No, sir, a nuh mi a go win, a Tara a go win. Shh, mi nah tell him who do dem. Shh, unu nuh come. Tell him fi stop him music. Tell him fi stop him music. Pops. Stop him music. Mi not even realize the music. God, we need something. It stop. Hey, girl, hello, Ari. Ari, yeah, Ari, Ari, Ari. Ari. No, Ari. Which one a we makeup the better? Which one a we makeup the better? Do you wanna look your best? Look after me. What a me, Tara or Kitty? Look how we face now. Yuh nuh like none a dem? No, but even the truth, which one a we face look better? Yeah. All your colors are off. All of your colors are off. That's why I don't, I hate makeup. Oh, God. Yeah, we know. But still, who yuh woulda go with? Alright, if we carry one of we out, who yuh carry out? Who di face? Because me, I would do. Mama seh, don't. You look like Asian when they Brother, Anthony, welcome back to the show. Anthony, how you feeling, man? How you feeling? Number one. Yeah. Watch out, watch out, watch out, watch out. Winner! Winner! Come here, winner, man. How you feeling? How you feeling that you win? Come, how you feeling? How you feeling? How you feeling? How you feeling, Nick? How you feeling? How you feeling? That must be good, man. Yeah, you feel good. If we go to Mackerel like this, I say, "Mackerel, how we look?" Mackerel a go seh, "Not at all, not at all." Mi seh, "D." Wow. D look funny face under a filter. Jah know. Ew. Gyal dem a dead. This mek mi lip look big as fuck. Mi look like mi full a lip. Mi nuh like dat lip. That's a pain. When dem a go stop? Behold this.